Croeso nôl i'r prif gylch, lle mae'n llyged ni nawr ar y dosbarth arbennig yma, sef y Ceffylau Hela Marchogaeth, i'r cysig a'r adfyrch, 4 o'd a throsodd. Pwysau Canolig sy'n o'n blaen ni fan hyn. Y doi sy'n beirniadu, ni'n gweld nhw fyna ar y llaw chwith. Y chwith pella, mae William Moran, neu Billy Moran, yw ffrindiau. Ie, ac wrth gwrs, a Sarah Chapman wedyn yn eitha lleol i ni adre o Llanidloes yn beirniadu'r marchogaeth ac y ddau o'n nhw yn brofiadol iawn ac i fod yn gwbl deg iddyn nhw wedi denu nifer o gystadleuwyr yma heddiw ac hefyd llwyth o rhai newydd ac ansawdd dda hefyd. A mae hwnna wastod yn byth braf i weld pan i ti'n gweld y gwad newydd yn cyrraedd fel Ceffylau. Yndi. Wel, ethon nhw i edrych ar yr ail. A mae'r trafodaethau sydd wedi bod rhwng y ddoi yma wedi bod yn eitha dwys, yndyn nhw. Maen nhw'n dod nôl at ei gilydd yn aml, maen nhw'n cadw fynd a cadw i gyd weithio trwy'r cwbl. Wel, yr un sy'n gynta. Mi oedd na ryw drafodaeth rhwng Sarah a'r ddangosreg. Ddigwyddodd rhywbeth yn ystod y beirniadu marchogaeth. Sarah ddim cweit yn hapus efo. A gaethon nhw look bach ar yr un oedd yn ail. Falle bydd na newid, dwi'n cweit yn siŵr. So eisiau golwg arall? Ie, jyst i cael gweld nhw unwaith eto. Da ni'n gweld bod nhw yn trafod ac yn pwyso mesur yna. Yn credu hefyd bod i werth i ni sôn am y gwaith gwych mae'r stiwardiad yn neud drwy gydol yr wythnos pan maen nhw'n cydweithio gyda'r beirniad. Yndi, mae yna llwyth ohonyn nhw ym mhob cylch, pob un a swydd penodol i wneud yn siŵr bod popeth yn rhedeg yn esmwyth. Ac mae'n debyg bod Lisa Jones falle wedi cael yr un yw'r safle, dwi'n meddwl. Lle fan hyn, Cwmeidwy Spring Sylw sy'n blaen yn nawr. Dal i bendroni. A dipyn o newid wedi fod. Trwy gydol y dydd yn dos. Oes, chwarae teg. A mae hynny yn ardd y cadw, meddwl bod y beirniad, bod nhw ddim cweit wedi mynd cystal i'r... Ie. Bod rhai wedi plesio mwy na lleill gyda'r cydymffurfwyr am marchogaeth. Ond mae'n debyg te Lisa Jones, Cwmeidwy Spring Sylw, sydd yn mynd ar wobr gyntaf. Mae Billy Moran wedi bod yn chwarae dyn ni, mae wedi bod yn diosgu het troi yn ôl mlaen. Diosgu het troi. Wel, dwi'n meddwl yn y byd yma bach mwy mae o'n neud efo'r pob un ar ddangoswyr. Pob tro mae un yn dod allan, mae het yn dod off yn ôl mlaen fel parch. Wel, Lisa Jones o Old Walls, lawr ar y gwyr. Felly mae'n derfynol. Cwmeidwy Spring Sylw sydd yn mynd ar y wobr gyntaf yma yn y dosbarth i'r Ceffylau Hela Marchogaeth a Pwysau Canolig. A dwi'n siŵr oedd Lisa yn plesd iawn. Oedd Lisa yr ail safle yn gyfnod oedd? Oedd. Mi oedd ac yn amlwg wedi plesio Sarah a Billy Moran. Ac yn mynd nôl i'r gwyr. Yn nôl i'r gwyr. Mynd nôl i'r gwyr. Ridden by Lisa Jones and also won the best shot horse in the class. And in second place we have 1592, Julian Davis. Lisa byw yn y gwyr hefyd? Yndi, Lisa ar y gwyr. Third place 1590, Shelley Bradley Hyam with Pembroke Jester and ridden by Shelley Hyam. And in fourth place we have 1594, Jake John with Breakfast at Tiffany's and ridden by Jake John. And now we will be moving on to the final class in this section, which will be class 146,
which is the heavyweight show on tomorrow. Mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y ganmoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae Cwm Meidwy Spring Sylw, yr adfarch buddigol, llon gyfarchedau mowr iawn yn y dosbarth i'r Ceffylau Hela yw Marchogaeth. A Lisa Jones yn mynd ar wobr gynta yn ôl i'r gwyr. Well, Lisa Jones, we are often at the same shows together, but you are having a phenomenal year. I'm right in thinking you've just qualified for the Horse of the Year show a few weeks ago, and now you've come and won the Royal Welsh. I know, I can't believe it, it's just a dream. You did have quite the fan club here as well. There was a lot of cheering. Who have you got here with you? Husband, son, good friends, yeah. And how much is it to get the horses ready for a show like this? Oh my God, it's tiring, it's exhausting. Yeah, it's a lot of work, yeah, fitness. Everything. Worth it with the red rosette to go home Yes, with? it is. Well, you've got a championship after the heavyweights now, so many, many congratulations. A full blow. Thank you very much. Enjoy it. Thank you.